Alhamdulillahil qail tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Al-Habib Munzir bin Fuad al-Musawa, beliau adalah seorang yang lahir di kota Cipanas pada bulan Muharram tahun 1393 Hijriah yang bertepatan dengan tahun 1973 Hijriah tanggal 33 Februari. Beliau besar di kota Cipanas dan beliau sekolah setelah itu memasuki sekolah bidang masukin sekolah beliau di Indonesia, sekolah demi sekolah. Setelah beliau selesai sekolahnya, masuk kepada beberapa pondok pesantren di Indonesia. Setelah itu beliau pergi ke Darul Mustafa di Tarim untuk meneruskan pelajaran beliau bersama guru beliau, Syekh Fatah beliau Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Setelah itu beliau balik ke Jakarta membawa dakwah Sayyidina Muhammad SAW, mulai berdakwah di Jakarta sedikit demi sedikit, langkah demi langkah. Dan di antara itu semua ada batasan-batasan ataupun ada marhalah-marhalah yang saya tidak bisa sebutkan semuanya. Setelah itu beliau meneruskan dakwah di Jakarta sampai wafat dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di umur 40 tahun beliau. Beberapa dari cerita beliau berangkatnya beliau ke negeri Tarim, di mana pada saat itu beliau belajar di pondok pesantren di Bekasi, di mana pada saat itu datang guru beliau yaitu Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh untuk memilih beberapa santri yang pada saat itu semua santri yang akan beliau ambil sudah terpenuhi atau angka yang diinginkan sudah terpenuhi untuk menjadi santri ataupun gelombang pertama santri-santri Al-Habib Umar bin Salim bin Hafidh. Tapi pada saat itu pertemuan pertama beliau dengan Al-Habib Munzir dan keberadaan Al-Habib Ali Al-Jufri, mereka melihat di sosok beliau ada benih yang tidak dilihat di sosok-sosok yang lainnya, di mana pada saat itu cerita yang sudah kami dengar bahwa melihat Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, Al-Habib Munzir, dan pada saat itu beliau memakai kopiah berwarna hijau, di mana berkata Al-Habib Umar dengan sekali melihatnya memanggil beliau dan berkata, orang yang pakai kopiah hijau ini harus ikut datang bersama murid-murid nanti, walaupun angkanya sudah penuh, beliau harus ikut. Beliau bukan bersama mereka, tapi beliau semestinya berada di depan dari mereka. Beliau semestinya ikut dengan mereka. Begitu kata Sayyidina Habib Umar bin Salim bin Hafidh. Akhirnya ikut beliau pergi ke Darul Mustafa, belajar menuntut ilmu di sana dan belajar ilmu agama dan mempelajari jalan kepada Allah dan menempuh jalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itu beliau mulai di samping pelajaran-pelajaran agamanya, beliau juga ikut dakwah di sana kepada kota-kota dan kampung-kampung di negeri Yaman, kota Hadramut, di mana diceritakan bahwa suatu kali beliau ingin keluar dakwah bersama kawan-kawannya, dan di mana pada saat itu di hari yang terik dan panas, susah untuk keluar dan susah untuk mencari kendaraan. Sampai seringkali beliau keluar menggunakan truk dan lain sebagainya hanya untuk menjalani dakwah dan hanya untuk tidak berhenti dalam menjalani dakwah di kota tersebut. Dan begitu terus menerus beliau menuntut ilmu dan menyebarkan ilmu yang beliau dapatkan di kota Tarim Hadramaut, sampai selesai 4 tahun pelajaran beliau di kota Tarim, dan beliau menikah dengan istri beliau di kota Tarim dan diperintah untuk balik ke Indonesia oleh guru beliau Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Dan tetaplah beliau ikut menjalani jalan beliau yang sudah beliau mulai dari kota Tarim. Pedulinya beliau kepada dakwah Sayyidina Muhammad dan pedulinya beliau kepada umat, kasih sayang beliau kepada orang yang mungkin semua orang yang mengenal beliau akan mengetahui hal tersebut dan merasakan hal tersebut dari beliau. Membawa kasih sayang kepada umat, membawa rasa yang tenang kepada mereka, mengembalikan mereka dari kegelapan, menarik mereka dari kejauhan, membawa mereka kepada jalan yang terang benderang. Itu adalah misi beliau, itu adalah semua yang beliau lakukan hanya untuk umat Sayyidina Muhammad SAW, di mana beliau
saya mengingat setelah baliknya beliau dari kota Tarim, dalam dakwah beliau seringkali seperti yang kita sering lihat di beberapa video atau lain sebagainya, yang saya juga menyaksikan, beliau sering hadir majelis menggunakan kasur ataupun kasur rumah sakit atau lain sebagainya karena kesulitan ataupun kesakitan keadaan beliau ataupun kerendahan keadaan kesehatan beliau. Tapi itu tidak memberatkan beliau dari hadirnya beliau di majelis taklim atau di acara-acara yang baik, membawa orang kepada jalan yang Allah Subhanahu wa taala ridhoi. Dari situ kita bisa mengetahui kepeduliannya beliau kepada dakwah Sayyidina Muhammad SAW, di mana itu juga yang disebutkan oleh Al-Habib Nabil tadi, bahwa satu hal ataupun hal-hal yang ada pada beliau yang jarang kita temui di orang-orang yang lain adalah keikhlasan beliau, di mana dikatakan oleh Al-Habib Ali Al-Jufri pada saat beliau datang beberapa tahun yang lalu, beliau berkata, "Makana lillahi dama wattasal wa makana li ghairihi inqata'a wa infasal." Apapun yang dilakukan untuk Allah itu akan terus menerus tanpa henti, dan apapun yang dilakukan bukan untuk Allah akan terputus. Yang dimaksud adalah semua yang sekarang kita ada padanya, yang dimaksud semua dari acara-acara ini, dari syiar yang masih berdiri sampai sekarang. Mungkin siapa yang membayangkan dari waktu wafatnya beliau, orang yang hadir waktu wafatnya beliau yang secara tiba-tiba, mungkin beberapa yang di sini bisa membayangkan hari-hari itu. Apa engkau pada saat itu mengira bahwa majelis ini akan tetap berdiri sampai sekarang dan akan tetap berdiri tanpa henti insyaallah dengan izin Allah Subhanahu wa taala? Itu bukti keikhlasan seorang kepada Allah. Maka jika kita ingin meniru jalan itu, jika kita ingin mendekati jalan seperti itu, kita harus tahu apa arti atau apa harga dari keikhlasan seorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat seorang melakukan amal, pada saat seorang melakukan kebaikan dan menginginkan itu ikhlas 100% untuk Allah, tidak mengharapkan balasan, tidak mengharapkan kehormatan, tidak mengharapkan harta, tahta atau lain sebagainya, dan ikhlas untuk Allah Subhanahu wa taala, itu adalah kunci dari segala kesuksesan. Itu adalah kunci dari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jika kita dapat keridhaan Allah, apalagi yang kita rugikan? Di mana dikatakan oleh para ulama, man wajadallah famadza faqad wa man faqadallah famadza wajad. Orang yang mendapatkan Allah Subhanahu wa taala ataupun keridhaannya, apa yang dia rugikan? Apa dia kehilangan apalagi yang dia ingin cari? Dan orang jika tidak mendapatkan keridhaan Allah, orang jika tidak mendapatkan Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang dia dapatkan? Berapa lama dia akan hidup di dunia? Setelah wafatnya kemana dia akan pergi? Itu semua kita tidak mengetahuinya karena dia jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, keikhlasan. Yang kedua adalah ketekunan beliau dalam dakwah, dalam menghadiri majelis ta'lim, di mana sebelum beliau berangkat ke Darul Mustafa, sebelum beliau belajar, pada saat beliau masih seorang anak muda yang tidak dilirik, mungkin anak muda yang dianggap orang yang remeh, orang yang tidak dihormati sama sekali, beliau sangat semangat untuk menghadiri majelis-majelis taklim. Di mana suatu hari diceritakan beliau bercerita, beliau pergi menghadiri majelis Al-Habib Umar bin Hud di Cipayung. Beliau berangkat tidak mempunyai apa-apa, tidak mempunyai bahkan ongkos yang cukup untuk berangkat. Beliau pergi menggunakan naik mobil-mobil di jalanan atau naik mobil truk di jalan atau lain sebagainya. Sampai ke sana baju beliau basah. Karena baju beliau basah, tidak diizinkan untuk masuk ke rumah tempat acara itu dilaksanakan karena basahnya baju beliau. Disuruh beliau tunggu di luar rumah. Beliau duduk di luar rumah itu mendengarkan suara acara dari luar dalam keadaan hujan, dan pada saat itu tempatnya di Bogor atau tempat yang pada saat itu lagi dingin. Beliau tidak balik, beliau tidak kapok, beliau tidak merasa gentar dengan apa yang terjadi pada beliau. Beliau tidak merasa gentar dengan basahnya baju beliau atau nanti akan mengganggu kesehatan beliau atau lain sebagainya. Semangat beliau untuk menghadiri majelis taklim itu yang menahan beliau tetap pergi apapun konsekuensinya.
Dan semangat itu yang kita lihat ada dengan konsisten pada beliau. Dari sebelum berangkat beliau ke Tarim Hadramaut, sampai beliau berangkat dan berdakwah dan belajar di sana, sampai beliau balik dan merintis dakwah dari nol, sampai beliau menjadi seorang yang dihormati, yang dimuliakan. Beliau tetap peduli dengan majelis taklim, konsisten. Mungkin semangat yang ada pada hati beliau di waktu beliau bukan siapa-siapa, tidak dihargai, bahkan tidak diizinkan masuk rumah tempat dilaksanakan majelis taklim. Dan semangat beliau pada saat beliau dicintai banyak orang, dihormati semua orang, datang dan dijaga. Banyak orang yang ingin mengambil berkah dari beliau atau lain sebagainya, mencium tangan beliau atau lain sebagainya, dan datang ke majelis menggunakan kasur rumah sakit. Semangat yang ada dari awal sampai akhir itu tetap ada pada dia, konsisten pada dia. Itu adalah salah satu kunci terbesar yang membawa beliau kepada puncak ikhlas dan istiqomah atau konsisten di jalan itu. Itu yang membuat beliau Habib Munzir yang sekarang ini 9 tahun setelah lewat dari wafat beliau, tapi semakin banyak orang yang mengenal beliau, semakin banyak orang yang kenal Allah, kenal Rasulullah, kembali kepada Allah, kembali kepada Rasulullah dengan jalan beliau. Berapa banyak amal hasanah ataupun amal baik yang beliau miliki, berapa besar cintanya Nabi Muhammad kepada beliau karena apa yang beliau lakukan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Dan jika Nabi Muhammad cinta kepada beliau, Allah Subhanahu wa taala pasti akan cinta kepada beliau. Di mana kita ketahui di hadis Nabi Muhammad SAW yang sahih, beliau berkata, "Ahibbuni lima ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih wa ahibbuni li hubbillah wa ahibbu ahla baiti li hubbi." Cintailah Allah Subhanahu wa taala karena kenikmatan yang Ia berikan kepada kalian, dan cintailah aku untuk mendapatkan cinta Allah, dan cintailah ahli baitku untuk mendapatkan untuk mendapatkan cintaku. Yang dimaksud adalah cintanya orang kepada Nabi Muhammad, dengan itu Allah cinta kepada dia. Bagaimana dengan orang yang dicintai oleh Nabi Muhammad SAW? Dan semua hal yang disebutkan ini tidak jauh dari setiap individu, aku ataupun kalian. Karena ini semua terbuka, Allah yang memberikan kepada beliau bisa memberikan kepada semua orang jika mempunyai tekad, semangat, dan keikhlasan yang beliau miliki. Saya tidak berpanjang lebar, saya minta maaf karena bahasa saya atau kekurangan kosakata yang saya miliki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.